reviviendo las voces que marcaron nuestra historia. Antes de Celia Cruz gritar ¡azúcar! ¡Azúcar! Antes de que Benny Moré se convirtiera en leyenda, Mi rincón querido. hubo un hombre que caminaba por La Habana como si fuera dueño del sol. Sacaba trajes imposibles. Y lo que no pa' la cola. Cantaba como si estuviera vendiendo en la calle y cobraba más que nadie en Cuba. Le decían Cascarita. Pero aquí viene la pregunta que nadie ha podido responder del todo. ¿Cómo el artista más grande de su tiempo terminó muriendo en el olvido? Hoy en Cuba Tonight vamos a abrir el baúl de la nostalgia para descubrir el hombre que revolucionó la guaracha, el artista que impulsó la carrera de Benny Moré y el misterio de su caída. Porque esta no es solo una historia de música, es una historia de gloria, ego y olvido. Quédate hasta el final, porque hay detalles que casi nadie conoce. Sabrá que yo a ti te quiero, por eso vengo a cantar. Su nombre real era Orlando Guerra, también conocido como Cascarita. Nació en Camagüey, pero su destino no estaba en una ciudad tranquila. No. Su destino era La Habana de los años 40, una ciudad que respiraba música, y allí apareció algo diferente. Por las calles de La Habana anda un tipo popular. No tenía la voz más afinada, no tenía técnica perfecta, pero tenía algo más poderoso: ritmo, calle, picardía. El rey de la cintura es el viejo Baltasar. Cascarita no cantaba, Cascarita conversaba con el público. Consuélate como yo, que yo también tuve un amor. Sus trajes eran un espectáculo aparte: sacos de colores imposibles, solapas gigantes, combinaciones que hoy serían virables en TikTok. Yo tengo una mala maña. Era un showman antes de que existiera la palabra. Y su arma secreta, el pregón improvisado. Ocupa tu puesto de cara y no discutamos. Convertía frases callejeras en música, convertía lo cotidiano en arte. Le tiro a los pozos, a los medios tiempos. Canciones como El baile del sillón y Lola no solo se escuchaban, se vivían. Pero que van voleo, pero vaya. Cascarita llegó a lo más alto con la orquesta Casino de la Playa, y ahí explota. Digo que Gato es un gran sujeto. Se convierte en el artista mejor pagado, el más popular, el más extravagante. Llegaste tarde, mi familia, no tengas pena. Pero aquí viene un detalle clave. Un joven desconocido aparece en escena. Su nombre es Benny Moré. Placa mi rincón querido. Y según muchas historias, fue el propio Cascarita quien lo recomendó. Incluso se dice que le regaló su primer traje, sin saber que estaba ayudando a crear a quien luego lo eclipsaría. Dame un ritmo cadencioso que yo lo pueda bailar. Esto no fue una rivalidad directa, fue algo más sutil, más humano. Mientras Benny Moré crecía, Cascarita comenzaba a quedarse atrás. ¿Por qué? La música estaba cambiando, el público también, y el estilo de Cascarita, aunque brillante, empezaba a aparecer de otra época. Yo soy parrandero, sí señor, me gusta vivir. Aquí es donde la historia golpea fuerte. De ser el más grande, poco a poco desaparece del foco. Ahora, cuando yo te llame, Cascarita se va de Cuba y termina en México, lejos de su público, lejos de su gloria. Y en 1975 muere, sin el reconocimiento que tuvo, sin los reflectores, como si la historia lo hubiera olvidado. Pero la pregunta sigue viva. ¿Realmente fue olvidado? ¿O simplemente fue el primero? El primero en romper las reglas, convertir el escenario en espectáculo, llevar la calle a la música. llegaste tarde, mi familia, no tengas pena. Sin Cascarita quizás no existiera el Benny Moré que conocemos. Cascarita no fue perfecto, pero fue único. Y eso es lo que convierte a alguien en leyenda. Yo soy parrandero, sí señor, me gusta vivir. Ahora te pregunto a ti, ¿llegaste a escuchar a Cascarita? ¿Tus padres o abuelos hablaban de él? Déjamelo saber en los comentarios. Quiero leer tus historias. Y si te gusta rescatar estas leyendas olvidadas, suscríbete a Cuba Tonight, dale like
y comparte este video con alguien que ame la música cubana, porque aquí la historia vuelve a vivir.